daming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, on minuto pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang unyan para sa aga. Enotong tan barata halid dyan sa luwas. Si Luwens Barsana. Luwens kamen. Kaiman dapat na ipagkahatit ang mga residente may kinaaraman sa pagpositibo ni Bicol patient number 3779 na sarong 55 anyos na lalaki sa Sirangan kan Barangay Arimbay, Syudad kan Legazpi. Ini makalihis na ipagunambita ni Kapitana Janet Bea kan Arimbay sa DCGB News na harayo man ang arong kaini sa mga magkataraning na mga arong asin nag-obserbar man ka na pag-isolate ang mga miyembros kan pamilya kaini sa indang harong dyan sa nasampitan ng lugar. So para susuk kay Kapitana Bea, daiman malala kaini ang namamatian na sipon asin kan magkaigwa sindanin swab testing sa pinagtatrabahuan kaini tuman kaini na pag-araman na positibo siya sa nasampitan ng hilang. Ana pangapunan sa ni Kapitana Janet Bea sa publiko lalong-lalo na sa mga nag-aaragi sa Arimbay asin maging mga residente kan Arimbay pagsunod ng gantindayupot sa pagsunod ka na minimum health protocols na pinagpapautob kan gobyerno araw ka na face mask sulot ni na face shield pag-obserbar ni physical distancing asin pag-obserbar ni physical hygiene tangani na maibitaran na COVID-19 sa palibot nasusugani sa iya kauna niya 0 days na ang Legazpi alaga durti malasana saan sarong aktibong kasuunyan yaon sa aksay kaya ang sa iyang ipinapangapunan ngani nang day magparalala at hindi magparaurulakitan ka na COVID-19 dapat firming mag-obserbar ka na minimum health protocols na ipinagpapautob kan gobyerno. Dagdag na bareta, halidigdi sa northern parte kan Legazpi, Barangay Arimbay, Barangayan, ako po si Luwens Pulse Barsena. Dawang klase nin bakuna kontra sa COVID-19 ang pwedeng magabot nin mas atab sa Pilipinas. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa masunod na bulan, posibleng maging available na ang COVID-19 vaccine kay sa nasyon. Si Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, iyo ang bahala na mag-anunsyo kan brand kan mga bakuna. Magagarumduman na kanakaangil daw kan magpirma ang Pilipinas ng kasunduan sa pagbakal ng 30 milyones doses ng COVID-19 vaccine sa Covovax alay sa Serum Institute of India. Nagpirma man ang gobyerno asya nagkaparang pribadong kompanya ng tripartite deal sa AstraZeneca para sa pagbakal ng 2.6 million doses ng COVID-19 vaccine. Tiwala ang Malacanang na makakahawas na ang nasyon halos sa epekto kan COVID-19 pandemic. Inang pahayag kan Malacanang, mantang pigalat ang datos para maaraman kung maglalangkaw pa ang kaso kan COVID-19 kan holiday season. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque, inagiya na kanasyon ang worst phase kan pandemya. Kinabi niyang kaya ang pangon kan Pilipinas ang pandemya. Pigabubukasan ang ekonomiya para mas dakol na tao ang makabalta sa trabaho asin may angat garari ang ekonomiya. Pero pagarumdom kan na palasyo sa publiko na mantinir ang pagsunod sa health protocol mantang pigalat ang bakuna. Eno tang sinabi kan Department of Health na maaraman nila kung nagkigwanin holiday surge sa kabangaan kan Enero.
Handa si Senate President Tito Soto na mag-resign bilang pamayo kan Senado kung warang suporta ang mga kapwa senador. Katakod ni kanapot kay Soto kung may natatarget na siyang pwesto matapos masala si Presidente Rodrigo Duterte sa pag-akusar sa Kongreso na malansar ng investigasyon sa ginibong pagtulok ng bakuna kontra COVID-19 sa mga miyembros kan Presidential Security Group. Sinabi ni Soto na may iwasan na may mga mag-iisip na sarong pag-iriban niya ang pwedeng gusto siyang mapatalsik na akuon man niya ang kung igwang 13 boto. Alaga din ako ni Soto na man siyang namamatian na patakot bilang presidente ng Senado apisar kan sa iyang pagkamundo. Namin nagtataon ng saralang informasyon kay Duterte maski aram pa kan mga nakapalibot sa presidente kung ano ang tama. Inotang piglinaw ni Soto na ang investigasyon ngunya na aldaw kan Senate Committee of the Whole may kinaraman sa COVID-19 vaccination roadmap kan gobyerno asin bako ang illegal na pagpapabakuna kan nagkaparang miyembro kan Presidential Security Group. Mientras tanto, dagdag na barata halig dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Kung liderato ng unyan na Bureau of Jail Management and Criminology Bicol. Ini matapos na salidahan na formalmente ni BJMP Jail Senior Superintendent Feli Atienza Sibuma, DSC, si dating Regional Director Jail Senior Superintendent Felix Berto sa Hagurin Jr. sa nasambitan ng komandansa. Sigun sa impormasyon na ipinaabot ka nasambitan ng opisina, si Sibuma talong Bicolana dahilan sa namundag asin nagdakulaman sa Banwaan kan Daraga Albay sa nagserbi bilang dating Regional Director kan BJMP Regional Office No. 8 at sinagi na Deputy Director kan Directorate for Social Welfare o Welfare Development kan BJMP. Sigun kay Sibuma, ini ang ansaro sa mga objeto niya o kaya prioridad niyang gibuhon bilang bagong pamayo kan BJMP Regional Office No. 5. Iyo ang mapromotir asin masimbagan ng gad ang pangangaipo kan mga persons deprived of liberty o PDL sa laog kan sa indang mga presuhan diti sa bilog na Kabikolan asin matawan pa in mas dakol na oportunidad ang mga ini na mas magbago asin mas maging na makabuluhan na mga tao digdi sa tuyang sosyedad. Sinabi ni Sibuma na siya maserbi bilang sarong Bicolan as in social worker sa Kabikolan tangan ina mas mapakaray pa ang serbisyo pinagkatao kan komandansa sa mga nag-end mga nagkasala sa ley as in sa nagkatira pang mga paagi. Mentas na si Hagurin o si dating Regional Director Hagurin naka-assign ng unyan o pinagdesignar ng unyan sa National Headquarters kan Bureau of Jail Management and Penology. Dagdag na barata, Ans Galero, DCGB. Inumaw ni Senador Panfilo Lacson si Foreign Affairs Secretary Tereboy Locsin sa makaskas na aksyon kini sa paggibo kan sayang trabaho. Sigon kay Lacson, dapat matauan nin medalya kan Anti-Red Tape Authority o ARTA si Locsin for breaking the record. Katakod man ini kan pagbulgar ni Locsin na somebody dropped the ball o na pinag-unampitan niyo si Health Secretary Francisco Duque, kaya nagpalyar ang nasyon na makakuha ng 10 million doses ng bakuna halo sa Pfizer BioNTech. Sinabi pa ni Lacson na si Locsin kung ini ang enkargado o nakatutok sa bakuna, sigurado na iba ang diskarte asin magkakaigwatulos ng pagbabago sa buhay kan mga Pilipino. Magigaramduman na sinabi o sanay pwersa sin Locsin asin Philippine Ambassador to Washington Jose Romaldes para masiguro na masuplayan ang Pilipinas ng 10 million doses kan COVID-19 vaccine halay sa American Pharmaceutical Company na Pfizer ngunyan na bulan. Mientras tanto, dagdag pang barata halig dyan sa luwa si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Paraludo na po sa agaan na mga sinyaladong mga kahoy sa mga gilid kan Maharlika Highway digdi sa area kan Barangay San Rafael sa Diversion Road sa Banuan kan Ginobatan. Ini ang sinabi ni Engineer Richard Moet ang Chief kan Planning and Design Section sa Lindong kan DPWH 3rd Engineering District. Sa ngunyan haros preparado na ang mga ekipahes para sa agang clearing
kana mga kahoy kung sain aprobado na ini kana DNR may naluwas na duro-diretso na ang road widening project kana highway digdi sa area kana Ginobatan. Matatandaan medyo na haloy ang nakapadagusan kana pagpapahiwas kana mga tinampo digdi sa lugar na ini por medyo sa paunot-unotan kan DPWH as in DNR manungod sa pagtutugot na magkapurutol ang mga kakahuyan sa mga gilid kan highway kung saan pagrindir kwenta tinugutan man kiraray kung kaya poon sa aga total clearing operation na ang isasagibo kan DPWH. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Miara Santo, dumakita sa 1st District si Jomar Bien. Jomar Kamen. Ilinansar na kan malilipot ang boss o ang business o one-stop shop sa natabing banwaan ni tangani na dahil madipisilan ang mga marinyo kan sa indang mga lisensya sa pagninegosyo asin na pati naman itong mga makuha pa sa bagong lisensya sa mga pagninegosyo. Sa rarom kan naunang bita na pa sistema, ang lokal na gobyerno kan manalipot iyo nagbugta kan magkakanigong mga ahensya kang gobyerno digdi sa munisipyo. Araday na magparalibot-libot pa ang mga ma-avail kan pag-renew kan lisensya o permit o mga bagong permit sina magkonsentrar na sinda duman sa city o municipal hall para kuha ng gabos ng mga permit. Kay riba sa mga pwede ng kuhahon sa sindang pag-renew duman sa mismo sa municipal hall, iyo ang mga permit tali sa Municipal Engineering Office, Municipal Planning and Development Office, kay riba naman sa Menro, asin ati naman ang sa Rural Health Unit, asin Bureau of Fire Protection. Ang boss o business one-stop shop sa Marilipot, Madurar, sundo sa petsa 20 kan presenting bulan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Miara Santo, ibabang detalles kan Barata. Pigrekomendar ni Vice Presidente Lene Robredo sa gobyerno na maglatag ng communication plan para maenganyar ang mga Pinoy na magpabakuna kontra sa COVID-19. Inampahayag kan Vice Presidente matapos magluwas sa surong survey na dakol na Pinoy pamanggarare ang duda mananood sa bakuna. Sinabi ni Robredo na dapat maipaisi sa publiko ang mga benepisyong makukuha sa pagpapabakuna. Ang mga isyu sa ding vaksya, asin iba pa ang rason kung natata ng mamantsahan animayan ka asin maluya ang tiwala kan publiko sa COVID-19 immunization program. Dalawa ni doon ni Robredo na kay puan patunayan kan mga leaders na dapat katakutan ang mga bakuna. Hinagad man kan Vice Presidente sa mga pribadong kompanya na mag-invest sa pagpapabakuna sa sendang mga empleyado. Dainaog si dating Senador Serge Osmeña sa performance ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagmamanehar sa nasyon. Sa katunayan, very poor ang rating na itinaon ni Osmeña sa Presidente sa estilo kan pamamahala sa nasyon asin ekonomiya. Partikular na very poor rating ang itinaon ni Osmeña sa Presidente sa estilo kan pamamahala sa nasyon asin ekonomiya. Mientras na ipigtaoman o very poor man ang itanaon ni Osmeña sa COVID-19 response kan Duterte administration na hilingin marahay ang kakulangan kaya malabot tulos o kaya malabog na makabawi ang ekonomiya kan nasyon sa taon na ining. Katakot kini sinabi ni Osmeña na maluya man ang mga bagong crop nin mga senador ngunyan natakot sa Malacanang na kabaliktadan durante kan sa indang termino kayto. Sarong lalaki pa man giraray ang mamamayo o magiging presidente kan Pilipinas
asin masunod kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang prediksyon kan na psychic na si Brother Arman Cuban na nagsabing babae pa manggiraray ang masunod na Vice Presidente. Sinabi ni Cuban na atras abanti man ang sarong babaeng politiko sa pagkandidato sa pagka-presidente maski makusog man ini sa masa. Sampulong presidential ang maglalaban para sa 2022 presidential election. Kibana na sinda Senador Manny Pacquiao, asin Manila Mayor Isko Moreno. Kasabi kay ni, direktang sinabi ni Cuban na daimang gagana sa alangkaw na posisyon si Vice Presidente Leni Robredo na namamatian niyang makandidatong presidente alagad mapalyar ini lalo nata dagit sa iya ang publiko. Mientras tanto, maabot sa 1.6 milyones metriko toneladas ng bagas ang nakatala na bakalon kan gobyerno ngunya na taon para mapunuan ang kakulangan sa supply ng bagas sa nasyon. Pero sigun kay Agriculture Undersecretary Ariel Canayan o Kayanan na posibleng magbago pa ang volume kan bagas na babakalon na nakadepende sa deregulation kan rice trading sa raram kan rice tarification law. Sa ngunyan, maabot sa 20.4 milyon metriko toneladas ng bagas ang target na gibuon kan ahensya na supesyente sa mga Pilipino sa bilog na taon 2021. Nangingenot ang Pilipinas sa gabos na nasyon na miyembro kan Association of Southeast Asian Nation o ASEAN na grabe ang trafiko asin pangsyam sa bilog na kinaaban. Base sa 2020 Traffic Index kan number sakop ang 81 mga nasyon na nagkondukta nin assessment may kinaraman sa nagkaparang factor araw kan average time na pigagastos ni sarong pasahero o motorista sa trafiko, estimated time kan dissatisfaction, overall inefficiency sa traffic system asin carbon dioxide consumption sa trafiko. Ang alangkaw na score sa index gustong sabiyon na baba ang traffic quality. Ang Pilipinas nakakuanin 198.4 puntos na traffic index, alangkaw sa Colombia na nasa ikasampulong pwesto na nasa 198.41. Sa ASEAN, mas malala ang trafiko sa Pilipinas kumpara sa Indonesia na may 194.6 traffic index, sunod ang Thailand na 170, Malaysia 169, Singapore 148, asin Vietnam 111. Sa bilog na kinaaban, ang Nigeria ang may pinakamalala na trafiko na may score na 308.03. Ikaduan Sri Lanka, Kenya, Bangladesh, asin Ehipto. Makompleto sa top 10 ang Iran, Peru, India, Pilipinas, asin Colombia. Ang numbero nagtataonin napapanahon na impormasyon may kinaraman sa kondisyon kan pamumuhay sa mundo kay riba na ang cost of living, housing, healthcare, traffic, crime, asin pollution. Mientras tanto, nagpapasalamat si Apostolic Nuncio to the Philippines, Archbishop Charles Brown, sa gabos na gibo na posible ang ligtas asin matriumpo ang selebrasyon kan kapistahan kan itom na Nazareno sa misa sa Quiapo Church. Nagpasalamat si Brown sa mga volunteers na matindi ang ginibong trabaho para masiguro na magigibo ang fiesta sa Ampangka asikan na patakot kan COVID-19 sa ligtas na paagi. Nakiuro man si Quiapo Church Rector Monsignor Hernando Coronel sa mga paratubod na isabuhay ang pagiging katoliko, akuon ang mga sakramento, asin mamuhay sa rarum kan katukduan ni Kristo. Mientras tanto, naglalaom ang Department of Justice na maaraman na sa gigibo na ikaduwang autopsiya kan National Bureau of Investigation ang kausa kan pagkagaran kan flight attendant na si Christine Angelica Dasera. Si Dasera nako ang gadaan sa bathtub ni sarong hotel sa Makati kan Enero 1. Sigun kay Justice Secretary Minardo Guevara na para sa difficile na trabaho para sa NBI investigator ang ikaduwang autopsiya
Nagdalaom sinda na manadiskubre ang kausa kan pagkagadan kan biktima. Sinabi niyang difficile para sa mga investigador dahil naimbalsabar na ang bangkay kan biktima pero igo sinda ang teknolohiya para maaraman kung igwang illegal substance o excess alcohol sa lawas kan biktima. Nagdumana ang NBI personnel sa General Santos City para kuanon ang tissue sample alay sa bangkay ni Desera na pag-araman na ipinaisistir kan pamilya ni Desera na pinainom nin droga asin linupigan ang biktima. Pero tinawan ni doon kan mga barkada kan flight attendant na daiman linupigan asin ginadan ang biktima. Aram na kan NBI ang mga nag-okupar sa room 2207 kan sa hotel sa Makati City na nagparabalik-balikan o pigparabalik-balikan kan flight attendant na si Christine Desera bago siya nakuanggadan. Alaga din una pinangaranan kan NBI ang mga nag-check-in sa nasabing kwarto nakataning siya na kan room 2009 kung saan siya nabat ni Desera asin mga kabarkada kani sa ang bagong taon. Sinabi kan NBI na iimbitaran ninda ang mga nag-okupar sa room 2207 para magtaonin pahayag mananaw sa nangyari kay Desera. Ibinulgar man kan pamilya ni Desera na sa rong basketball player ang kaibanan sa room 2207. Mientras tanto, plano kan Kamara de Representantes na magpresentar ng constitutional amendments para sa ratifikasyon kan publiko kasabay kan 2022 election. Inang sinabi ni House Speaker Lord Alan Velasco sa pagsasabi na siya nagsumiter ni Resolution of both Houses number 2 kanakaaging taon na minahaga na magkaigwani ng amyenda sa nagkabarang economic provision ka 1987 Constitution. Sinabi niya na sinda nagdalaom na matatapos ang debate sa charter change bago matapos ang taon asin ipapresentar sa publiko para sa ratifikasyon kasabay kan pagpili ng mga bagong lideres sa masunod na eleksyon. Pinatanidan kan Department of Education ang publiko kontra sa mga grupong ginagamit ang pangaran kan DepEd asin mga opisyalis kani pati na mga tauhan kani para maghaga nin kwarta na donasyon. Siya nang sinabi na sinda may naresubing informasyon na may mga nagagamit kan pangaran ni Education Secretary Eleanor Briones asin iba pang opisyalis kan DepEd para makakuha nin kwarta. Igwanin pigapod na o pigaarog ang boses ni Briones para makakuanin kwarta. Siya nang sinabi na daisindang tinaoning poder na individual o grupo na mag-gibok ang sharing na aktibidad sa pangaran ni Briones. Nangapunan si Senador Laila de Lima sa Senado na imbestigaran ang pagkasabing pagpapabakal nin isla sa Subic asin Cagayan sa mga negosyanteng inchik na peligroso sa seguridad ka nasyon asin suhay man sa konstitusyon. Gusto niyang paimbestigaran ang mga aktibidades kan mga inchik sa Fuga Island sa Cagayan asin Grande pati na Chiquita Island sa Subic Bay Metropolitan Authority. Inisusugman sa pangapudan kan Pinoy Action for Governance and the Environment o PAGE na imbestigaran ang pagpapabakal kung kaya si De Lima nagsumiter ng Senate Resolution 93 na nangapudan na kansilaron ang proyekto kan mga negosyanteng inchik sa mga isla. Irresponsable. Ilang pahayag ni Vice Presidente Leni Robredo sa pahayag kan Philippine National Police na deklaradong case solved na ang pagkagadaan kan flight attendant na si Christine Desera maski kulang pa ang mga ebidensya. Sa sinabi na ipang sufficienteng ebidensya ang pulisya na naresolbera na ang pagkagadaan kan 23 anyos na daraga. Idinugan pa ni Robredo na nakulang kasaalan sa pamilya na bako malinaw sa inda kung papaano nagadaan ang sa indang aki. Sinabi niya na bako man makaustisya sa mga personang nasasahutan sa hing tanawan nindoon na magibo ng toltol na investigasyon kung natatanangyari ang siring na krimen.
Yan mga tugang ang detalles kan mga baratang unyan para sa agadigdi sa Radio DCGB. Sa pangaran kan mga pagdiriba, John Napoles asin Marcian Madrid Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kasi anong pagantabay. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron na pinag-aralan at napatunayan. Matibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay